Ja, moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS15 op Plattdüütsch. Ja, ik hebb jüst de ganzen Ballen hier bi'n Hoff un ik bün nu jüst anfangen un versöök, dat ganze Elend intolagern. Un dorbi quäl ik mi ganz moi, mutt ik faststellen. Wat hebb ik quält? De eersten beiden hebb ik goot inkregen, aver is ja 'ne langwierige Saak, glööv ik, de dor all so intokriegen hier. Ik hebb ja versöcht, dree Ballen optonehmen, bloots dat schafft de Lüttje hier nich. Twee is al knapp genoog. Aver dat geiht, ik bün tofreden. Ik bewunner de Lüüd ja immer, de dat so op Anhieb henkriegt. So, hooch. Ja. Kann ik hier ünnen noch mal nadrücken? Ik glööv bold nich, wa? Nee, laat man lever so. De laat man lever so. Beter as nix. Ik kann ja noch mal versöken, dree, aver dor bruuk ik en grötteren Trecker to, sünst warrt dat nix. So. Oder wenn ik jetzt vörsichtig schuuv, oh, denn mag dat woll gahn. Genau, ik schuuv de vörsichtig. Aha. Ja, dat reckt ja. Mehr will ik ja gor nich. Ups. Nee, nee. Wedder rüm. So. Na. Ja. Geiht doch. Den, ah, ik bün gor nich richtig drin. So. Dor schient irgendwat to wesen, dor blifft he duernd hangen. Dor blifft he ok duernd hangen. Kann ik hier wedder mit Licht fohren? Oh, dat is ok gor nich so verkehrt. Moi stapelt is ok wat anners, aver ik bün ja bliede, wenn ik de drin hebb. Ik weet ok ja noch gor nich, woveel ik dor överhaupt von bruuk, woveel Ballen in so'n Futtermischer ingaht, so 'ne Ration för een Dag. Nu hebb ik aver en Fehler maakt, glööv ik. Ik harr den Hänger hier mal beter holen schullt. De kaam, mutt ik jetzt vörsichtig rutfohren. Denn harr ik mi de fein vör de Halle fohren kunnt hier. Aver ik glööv, dat kann ik ja noch. Ik kann de ja noch even weer holen. Aver mal kieken, villicht reicht dat ja so. Na. Hinein. Dat is halt to hooch. Oh, so geiht. Ja. Shit, ey. Ach nee! Ah. Wat 'ne Schiete, ey. Also, ik weet nich, ik kann nich mit disse. Oh Gott. Mit ene Hand opbauen, riet ik mit de annern wat platt, aver weet ik denn. Nee, ik weet, dat dat passt, aver ik bün dor al in. Wieso kumm ik dor nu woll nich ut? So. Kann mi mal even een seggen, worüm man dor nich utkummt? Nee, geiht doch, kann doch so utfohren. Wieso geiht dat nich, wenn de Balle dor opliggt? Oh mien Gott. Geiht egentlich Joystick un Lenkrad gliekzeitig bi LS? Dat is ja. Oh Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Na ja, de ene hebbt wi doch weer boven drop liggen. Un dat is nu een Hänger. Ik hebb dor noch sesse von hier stahn. Oh Gott. kregen. Mutt ik oppassen, hier is weer de Steed, wo dat haakt. Un ik wull doch geern weten, worüm dat so is. So, rüm mit Lenker, rüm, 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 rüm. Manchmal is dat ja ganz nützlich, wenn man 'n beten Stopper fohren kann. Manchmal. Ja, so, un den nächsten Hänger maken wi nächsten Deel. Un wenn ji nu weer fraagt, wat maakt he as nächstes oder, oh, hebbt wi dat so weer maakt, denn kiekt jo doch den nächsten Deel an, wenn ik weer LS15 op Platt speel. Bit denn, winke.